Pe bawn ni'n gallu deud wrth dad ci bod na ddynion wedi cerdded ar y lleuad. Byddai'n anodd ganddo gredu bod un wedi medru mynd mor bell, mor bell. Ond yna ni, ma'n rhyfedd o fi. Ti'n edrych yn ffantastig. Ti'n meddwl? Sydyn cyn unrhyw beth arall fynd o'i le. Nid o'r ser yn ôl ein gwyddonwyr ni, ond efallai mae fi sy'n hen ffan. Diolch i bawb am ddwad heddiw i ddiwrnod a seremoni arbennig i ddathlu'r cariad amlwg sydd yma yn bresennol rhwng Vincent a Gwenno. Seren sydd yn bwysig i... Rwy fi, Vincent Barclay, yn dy gymeryd di, Gwenno Wen. Yn dy gymeryd di, Vincent Barclay, i fod yn ŵr priod i mi. Rwy'n rhoi'r fodrwy hon i ti. Fel arwydd o'm cariad, rwan ac am byth. Mae'n bleser gen i'r nawr gyhoeddi eich bod bellach yn ŵr ac wraig. Llongyfarchiadau.